Oke bro, hari ini kita berangkat lagi mancing di laut lagi. Cuacanya agak gerimis ini. Nggak tahu ini, rilis aja lah. Ikan pramuka. Oh, strike. Strike. Oh ya. Tompel lagi. Size-nya kecil, kita rilis saja. Oh, strike lagi. Wih. Langganan. Tompel bro. Tompel lagi. Hui. Akhirnya situ. Oh, strike. Iya. Oh ya, tompel lagi bro. Aduh, ditelan lagi ya. Ditelan ini. Mancingnya dipakai ditelan. Oke. Oh, strike. Oh, mantap ini targetnya. Woi. Oh, strike lagi. Strike lagi bro. Tompel lagi. Tompel bro. Mas. Woi, strike lagi. Strike lagi bro. Strike. Oke, tompel lagi. Tompel terus. Woi, strike lagi. Tompel lagi. Strike lagi. Ternyata ikan ini. Ikan pramuka lagi. Ikan pramuka ini bro. Tarik saja ikan. Oke, strike lagi. Iya, oke, strike lagi bro. Oh, ternyata kena perutnya. Aduh, ikan kena perutnya. Strike apa ini? Wih, kapten strike rapuh. Oh, strike lagi. Waduh, lepas lagi. Sudah bengkok lepas. Oh, strike lagi. Iya. Tompel lagi. Itu. Oh, strike lagi. Ih, ketambak. Iya, apa kata?
ini. Wih. Oke. Kenapa ini, bro? Ikan lain-lain lagi nih. Kayaknya ikan enak ini. Wih, strike lagi, strike lagi, bro. Tompel lagi, tapi size nya kecil, kita rilis saja. Oh, strike lagi, bro. Iya. Lepas. Oke, strike lagi, bro. Wih. Katambak lagi, bro. Dapat katambak, bro. Katambak. Kena di pipi. Oh, strike. Tompel lagi, mas, bro. Panen tompel kita hari ini. Mas tompel kita panen. Oke, strike lagi, bro. Nah, ternyata ikan ini. Ikan tambi dua. Nah, tambi dua. Mantap. Strike. Mantap tarikannya. Mantap ini, bro. Dapat kakap kita. Kakap tompel. Kakap tompel ini, bro. Itu baru babat. Strike. Ya, sayang ikan begini lagi. Nah. Bayi. Panggil maknya ya. Panggil mamaknya ya. Oke, strike lagi, bro. Iya. Ikan meniran juga, ada juga meniran di sini. Ikan menir. Oke, bro, meniran, bro. Terus kita ini.